Welcome back to Coloring Book TV. And we deh wid di epic movie weh unu been a wait pon, Wrong Decision Part 4. So people, we nah talk out, yuh know, just watch a bad movie yah to di end and mek sure unu like, share, comment and subscribe. Watch it to di end. What happened to you? Rachel. Father. Father God, thank you. What happened to you? Rachel, talk to me, please. Talk to me. Not a bit. Very good. Come, hold it, hold it. Rachel. Rachel, what happened to you? What happened to you? Talk to me now, what happened to you? Talk. Take time, babe, take time. Huh? Talk. What? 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 What yuh mean? What him do? I see him, youth. I see him, youth, bredda. I see him, boy, youth. Christ. How what him do? Talk to me, Rachel. Talk to me. What him do? I see him, boy, youth. Go inna di bathroom. Go inna di bathroom. Go do what? Rachel, yuh nuh touch her. Rachel. Yuh know, yuh know. Jesus God. God Almighty. Why? Di amount of things she go through, she haffi go through this. Lick it, lick it, lick it. Babes, yuh see seh mi never want him yah. Lick it, lick it, yuh see it? Yuh just listen when mi a tell yuh. This a all fi yuh fault. Mi pickney wouldn't go through this yah. She go through too much. She go through this yah. A your fault. Yuh mek all a this happen. Yuh mek a dirty friend come and come walk out wid him likkle dirty self. Babes, mi sorry. Mi just mek a wrong decision. Mi sorry. Yuh sorry? Mi sorry seh yuh haffi go through all a this. Oh, weh yuh gone? Hey, hey, Brittany. Yuh know, yuh put all a blame pon bro, yuh know. What yuh mean? Bro, unu carry him in here if a never your decision too. Mi a tell yuh. Yuh see mi, remember seh him alone can't just carry mi in so, yuh know. That's why yuh see him come ask yuh first and di two a unu put together, yuh know, yuh see mi? So what yuh trying to say, two mek a wrong decision, right? Two a unu mek a wrong decision. Yuh see mi? And look how unu mek happen to Rachel. Could they? Oh my God. Yo, right now, yo, yuh see this a boy yah? Yo, mi not even bother waan change no life, yuh know. Mi not even bother waan change no life. Mi not care miself, yuh know. Mi nah care noself but to no police right now. This a boy yah haffi got dirt. And dat mi a mek yuh know, yo. Let mi tell yuh, man. This a boy yah haffi got dirt, right? Let mi tell yuh. Yo. Bad bro, what yuh a do? What yuh a do, father? Bro, di dog violate mi family all because mi mek di wrong decision, mi friend. Bad man, it's pray. Nuh want yuh put yuhself inna no trouble, yuh know, Father God. Remember seh mi done inna one and two situation already, yuh know. Mi haffi mek deal wid dat. Mi haffi mek deal wid dat, bredda. Yuh see mi? Mi haffi mek deal wid dat. Remember when yuh mek mi drop him off? Mi drop him off again one different way, Father God. Top Link, understand all a weh yuh a seh, yuh know. A mi family dat, yuh know, mi friend. If mi a one man, mi suppose to tek care a mi family ting, bredda. Correction. A true dat, yuh know. A true dat, yuh know, bad bro, but watch yuh pray. Yuh see, any situation yuh a deal wid, mi a deal wid it too. So yuh see, if yuh a go a hell, mi a go a hell too. And yuh see, if a heaven we a go, that is it. Come in, a two a we a deal wid this right now. Remember seh yuh done have yuh ting fi deal wid already. Mi can deal wid this, bro. Mi seh, a two a we a deal wid this right now. A go inna yard go pick up my ting. Yuh know weh badness going on. Forward. Yo, after yuh pick up yuh ting, mi a go pick up mi bike. Have to, man. A wah day, man? Have to, bad bro. Come go clean yuh up. Mommy, mi sorry fi everything. Mi did waan tell unu, but him threaten mi seh if mi tell unu, him a go dash weh your life, mi stepfather life and my life. And a stepfather. fault mek dis happen, a my fault. A nuh your fault. Listen, don't blame yuhself. Yuh hear? Come here. Me and yuh stepfather, wi mek a wrong decision. So don't blame yuhself fi dat. Yuh get mi? Mi sorry seh yuh haffi go through dis. Mek mi ask yuh a question. Yuh sure seh him nuh touch yuh? No, Mommy. Yuh sure? Yes, Mommy. Listen, mi sorry seh mi and yuh stepfather never did a pay attention to yuh. Mi sorry bout dat. A fi wi fault mek all a dis happen to yuh. And mi promise seh dis nah go happen again. Never again. Never. When yuh a talk to wi and seh yuh need wi attention and wi time, wi shoulda listen. But no, wi feel seh everything alright. And if mi did know seh a dis yuh did a go through, trust mi. Yuh know what? Nuff offa dat. Come on. Yo, I go fi ropes, yuh know. Stay yah so, mi forward here. Yo, hurry up. Mi nuh want di bwoy thug a get yuh. Hurry up, mi friend. Man, get over. Yeah, man. Cha cha. Stop looking like yuh want di man get yuh, yuh know. Yo, Coloring Book. Bad dog. Mi a send yuh a picture right now. Yeah, just spread it. Spread di word. Anywhere yuh buck a yute deh, please, mi a beg unu. Nuh do him nothing, just hold him till mi forward right now, mi and Top Link. Cyaan talk right now, mi friend. Just believe inna mi. Alright. Wah gwaan? Yo, yuh know seh, right now mi nuh feel seh mi call mi dog up pon dis a movie yah. 'Cause him a been good, good family him a deal wid and sitten. Right now mi alone fi hold dis a bwoy yah. Mi alone fi deal wid dis a right now. 'Cause dis a bwoy yah get outta hand. Dis a bwoy yah pass him place too much. Mad. Right now, infant killer bwoy. Yo. Yuh ready? Yuh know seh mi just remember seh a run pon di next ends mi lef di machine, daddy. Shit. Yo, tell yuh what. Wi a go use fi yuh machine. Mi a go do di ray ray pon di back and yuh do di riding. Zeen? Yuh sure, man? Bad dog, a one ting, man. Dis a bwoy yah cyaan get weh, yuh know. Dis a bwoy yah cyaan get weh, mi nuh waan yuh put yuhself inna no trouble. Yuh see mi? Oh. Look if dem, look if dem find him. Yo, yuh find him? It look like him. Yuh find him? Alright, yo, mi a call yuh back. Mek mi call yuh back. Right now, alright. Weh forward? Mi a forward. Dem find him, yo. A him mi find. Tell yuh what, man, yuh do di riding, man. Mi still have a family fi tek care of, man. Yuh see mi? Tell yuh what. Mi go pick up some more teeth, man. So go and watch out fi road fi mi, man. Again, bro, hurry up now. Pick up some more teeth, man. Cha cha, yute. Sorry about this, man. Sorry about this. Alone fi deal wid dis a bwoy yah, 'cause dis a bwoy yah. Somebody now beg out yuh feel. Bad bro, mi soon forward. Hey, bad bro, yuh know what? Sorry about this, yuh know. Very, very sorry about this, yuh see mi? Yuh know why yuh put yuhself inna dem a problem, yuh know? Yuh have a family fi tek care of, yuh see it? So soon yuh rise up, yuh go see seh everything normal and everything. See, half all this alone. Brittany. Brittany. Rachel. My fault. My fault. Mek a wrong decision, Brittany. My fault, babes. Mommy, yuh nuh hear from Coloring Book yet? Well, from mi a call him last night, and mi nuh get him. Mi a ring down him phone, him nah answer. Di reason mi nuh try him dis morning is because di hairdresser call mi, seh fi come in come do yuh hair. So, mi did haffi hurry up and mek yuh hair get done. So, mi never call him from morning. When mi done, mi a try ring him and see wah mi can do. If him answer or not. But basically, mi think him see di miss call dem, but him just nah call back. Mi a wonder if him alright, but Mommy, why him nuh come sleep here last night? Well, mi nuh know fi tell yuh right now, yuh know. And mi nuh know which part him deh. Mi only hope seh him call wi, so wi can get fi talk to him or him show up. Mommy, mi just think it's all my fault. Mek him nuh show up and dem something deh. Cause mi shoulda tell unu from di first time. Mi just mek a wrong decision. Rachel, listen. Don't seh dat, because mi tell yuh from last night. Stop blame yuhself. Yuh don't mek a wrong decision. A wi, as a parent, mek a wrong decision, because wi shouldn't mek Rashawn come here inna di first place. Next thing, it seems like yuh did a try fi tell wi something, but wi never did a pay yuh as much attention, and dat a di next thing wi mess up pon. I'm really sorry bout dat. Matter of fact, let mi phone deh. Mi try and ring him and look if mi can get him. I hope him answer. Hopefully. I'm sorry, but the person you have called is Nah get him. God, just please, seh nuh out deh nuh no wrongdoing or nothing. Mi a beg yuh, please watch over him. Come on, wi a go inside. Just listen mi a tell yuh, dis a all fi yuh fault. Mi pickney wouldn't go through dis yah. Brittany, sorry. Rachel, mi sorry. Tugga, can't believe yuh do dis to mi, Tugga. Yuh mash up mi life, yuh mash up mi family. Mi haffi unalive yuh. Here, here. Mi know seh when yuh did go a jail, yuh know, my hand never did a jam when it did tek out di money out a mi pocket, pay yuh bill, yuh know. My fault. My fault. my fault. Just because mi waan prove and squit out di debt weh mi owe to Thugger. Thugger help mi out. Thugger seh mi nuh help him, mi fi memba seh mi owe him. And even when mi lef hell, mi gi back Thugger di money and him seh him nuh want it, but yuh use it against mi and come inna mi life and mash up mi family. My fault. My fault. Even Britney tell mi seh a my fault. Change mi life. Change mi life. Mi put down badness and change mi life. And I try fi change Top Wink life, but it come like everything mi do, my fault. Father God, mi a beg yuh. Mi nuh waan lose Britney, mi nuh waan lose Rachel. Please, mi a beg yuh, Father God. Please, Father God, forgive mi. Mi apologize. Come like mi let down mi family and let down miself. Father God, forgive mi fi mi sin. Mi a try, Father God, but everything mi do, it come like mi nah do nothing. Everywhere mi go, it come like mi a fail, Father God. Rachel, mi sorry. Britney, mi sorry. Rachel, mi sorry. Britney, mi sorry. Mi just mek a wrong decision. Eh, eh! Yo, bad dog, bad dog. Who dat? A Top Link. Come on, bad dog deh? Him nuh deh here. Weh dog deh? Him nuh deh here. Come in. Weh dog nuh deh here? Wah yuh mean seh dog nuh deh here? Wah gwaan? When di incident happen, and him go, him nuh come back. Mi a call him phone, mi nah reach him. Him nuh come back? No, because mi a cuss him fi whole fact wah happen to Rachel. Mi a seh a fi him fault, so from dat him nuh come back. Mi call him, him nuh answer mi, him nuh answer mi. Rachel deh a stress out. Whole heap a things happen. A bare cry she a cry, she a go through whole heap now. And a likkle she go through inna life, whole heap she a sleep wid. She cry herself to sleep. Alright, now mi deh a stress out because mi nuh know wah mi a go do. Mi haffi tell her seh. I don't know what to do. Jah Jah God. Yuh know seh regardless to wah happen, mama, mi a tell yuh, good man yuh have inna yuh life, even though yuh seh a fi him fault, mi a tell yuh di truth, mama. No jokes pon dat, yuh see mi? If yuh look into yuhself and feel like yuh see seh wah mi a seh a nuh joke, mi a see badness, mi a tell yuh. Although yuh tell Coloring Book seh a fi him fault, mi know yuh nuh mean dat, yuh see mi? So mi a tell yuh, just stop stress out yuhself and tek problem off yuh head, yuh see, free. Mi cyaan stop stress because she a stress. Mi main concern right now a Rachel and mi relationship. Top Link, tek a good look. Look how mi bag a done. Look how mi hair deh swell up. No, yuh know, see a man weh yuh have, good, good man, yuh know, and dat mi mek yuh know dat. Mi and dog used to run road, yuh know. And di dog change him life because a yuh, yuh know. Nice girl like yuh and me, yuh know. And dat mi mek yuh know, yuh know. Mi just mess up and tek things in a anger. I really, really regret seh mi seh it. Really. As yuh see di bwoy Thugger? What? Yo, mi nuh waan yuh call dem bwoy dem name to mi, yuh know, 'cause yuh see anytime bwoy dem, di bwoy dem mash him up. Baby, have one next dream again. Yuh see mi a talk bout? Yuh see it, right? Uncle Top Link, weh Daddy deh? Rachel, listen, yuh get to yuh stepfather and him seh him a come. Yuh know what I'm saying? Just because yuh can't speak with him, yuh know what I mean. Yuh sure? Yeah, man, dog. Dog good, man. Oh, yuh see mi? So nuh worry yuhself, yuh see him come here. Yuh know seh mi and Uncle Taffy did have a telephone, right? Mi want mi father. Mi want mi stepfather. Mi scared. Mommy, Rashawn, stop di talk. Listen, listen, Rachel. Calm down and Rashawn. Mi back will drop up. Just calm down, please. Rachel. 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 Is a water back and drop, mi baby. A nuh Thugga. Dis cyaan be Thugga. 'Cause anyhow dis did be Thugga problem. Thugga cyaan come back here. So mi nuh want yuh to sit down and a fret up yuhself. Yuh hear? Dis a nuh Thugga. Dis a nuh Thugga. Mi a tell yuh, hear? So don't sit down and fret, fret bout things and stress out bout dat idiot, yuh hear? Mi guarantee yuh seh Thugga cyaan come back here again. Memba mi tell yuh dat. Yuh hear? And put dat inna yuh heart, soul, and yuh mind. And mi go find yuh father right now. Find yuh father. Thing good here. Mi go find yuh father. Come, Rachel. Everything seem alright. Dis is real done. Mi go find dis a bwoy yah. Memba mi tell him, man. Real done. Father, hold up a hand, please. Yuh know seh mi fi tek care a dis problem right now. Mi haffi go link Coloring Book too. Right now. As real done. Bwoy a pass mi place too much now, man. A who dat? Who dat? Oh, oh. Push di door. Where di girl? Rain a fall, man, mi nuh too glad. It is something. Something come tell yuh. What? Just remember, yuh know. Remember what? Sorry bout dis, man. Sorry bout dis. Top Link. A wah happen? Yesterday, man, yuh see after di incident happen wid Rachel, mi and di dog lef out, so wi a go find Thugga. A wah happen? Wah happen? Wah unu do? Wah unu do? Unalive him? No, so wi nuh too find him yet, yuh see mi? But wi go seh boom soon. I'm going to my place to go tek up my thing, my rescue. It's like it come to mi mind. Mi never want di dog put himself inna no trouble, yuh see mi? So mi go seh boom soon. What? No, man, mi nuh hurt him nor nothing, man. Mi just go so and kinda touch him inna him back and knock him out, yuh see mi? And mi alone kinda go look fi Thugga and sitten, yuh see mi, but mi never too find him. But di dog alright, nothing nuh do him. Regardless to wah a gwaan, mi never want him put himself inna no trouble, yuh see mi? Yuh know, mi likkle family thing, yuh know, everything wah a gwaan, yuh know. Mi just really hurt fi wah di bwoy come do to Rachel. And anytime wi find him inna problem, memba mi tell unu. General, mi go link back right now and bring him back a foot, yuh see mi? But yuh pray, mi nuh want unu a worry unuself bout nothing, yuh see mi? Stop stress unuself. Find di dog and bring him come in, yuh see mi? Go lie down, man. Rachel! Jack! Hi. Jack! What's up? Jack! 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 Get up and dance! Yeah, Jack, but what happen? Show mi million dollar bills. Yeah, her. A who dat? Mean seh a who dat, man? Weh yuh talk bout? Tap link. Gi mi yuh code. Teeth wid shell, fire after. Dat a code. A door. Dog. Yuh a keep di place, dog. Dog, yuh a keep di place, dog. Bro, mi nuh know if yuh a pree mi, yuh know, bro. But mi sorry fi weh mi do, yuh see mi? But mi just nuh want yuh put yuhself inna no trouble, yuh know, bad dog. Mi a tell yuh di truth, cause mi know yuh have a family a live for. Yuh cyaan tek care a people behind bars, yuh see mi, dog? So, yo, sorry fi do weh mi haffi do, yuh see mi? But yuh know, dog, a right ting, dog, cause yuh know mi a real niggas, dog. Real friend. Yuh know real friend treat real friend, bro. Mi a tell yuh, daddy. Yo, bad bro. Dog, see, have a rum a drink and something, dog. Bad bro, yuh know badness, yuh know, yuh know street code, yuh know. Yuh know badness. Watch out. Yuh deh yah so a drink bare rum, rum and a mash up yuh brain, daddy. Remember seh a mi do dem a sitten yah, yuh know. Look how long yuh change yuh life, father. Bad dog, mi nah pree yuh, mi friend. Weh yuh do, mi waan do di same ting too. Mi understand seh yuh nuh waan put mi inna no problem, so yuh just do weh yuh haffi do. Mi waan do it as a friend too. Correction. Yuh see mi, bad dog? But right now, mi just a think bout di whole situation. How mi just let in Thugger inna mi family life, inna my life. Abuse mi likkle 15-year-old stepdaughter. Abuse mi trust. Abuse mi woman trust. And then my woman a tell mi seh a my fault. Mi mek di wrong decision. A dat a hurt mi, mi friend. That's why mi stab yuh inna yuh back, youth. If yuh did a listen to mi from morning, bredda, mi nuh trust da bwoy deh from morning, father. Mi a tell yuh. Yuh hear? And look weh mek happen to yuh. Now dem bwoy deh wi mek yuh siddung and a think seh mi wi do di same ting, father, even though yuh know seh my style different. Yo, yuh right, yuh know. But yuh know a wah end up pon mi mind, mi friend? When di dog tell mi seh mi owe him, and him, when mi come from hell, mi give him back him money and him seh him nuh want it use it against mi. That's why mi waan repay him. Cause even time when mi go to mi woman and ask him fi let in Thugger fi one day or one two or one three, mi know seh a foolish mi a do. Cause mi daughter, mi stepdaughter, a 14, 15, him under age, and mi never have no space. God no, dog. And di man betray mi trust. As much as yuh seh yuh nuh waan put mi inna no problem, mi fi go do one 15, 20, 25 year, lie down pon di cold concrete and know seh him bone a rotten and mi a get prison food. Mi can live wid miself fi dat, mi friend. But mi cyaan live wid miself fi now, fi know seh yuh try fi rape mi stepdaughter and him get weh and mi deh yah so. And plus mi woman a seh, mi feel like a my fault fi true, mi friend. A mi mek di wrong decision, mi friend, and put mi daughter and mi woman life inna jeopardy. Yo, right now yuh talk bout life inna jeopardy. Round deh mi a come from, yuh know. Yuh hear, and when mi reach round deh, first approach mi get, yuh know, a tears, yuh know. Yuh hear? How Rachel? How Brittany? A tears, daddy. Dem a do good? Tears, just tears, because dem a call yuh phone, bad man, and dem nah get yuh. Dem a stress over yuh, yuh up a so a stress fi yuhself and a drink bare rum, rum, daddy. Hmm? Wah dis for? No, father. No, a grudge mi grudge yuh fi yuh life, yuh know. Wah mek yuh think mi go meet di brownie and waan introduce him to yuh and cyaan get fi do it all now? Cause di right time nuh too come in. Eh? Look how long yuh change yuh life. Eh? And give up pon certain tings. Eh? Bad man. Actually, yuh nuh even know yuh father. Memba mi tell yuh, yuh know, man. Friend, stop right deh so. Yuh don't grudge mi fi mi life. Yuh a one a di youth weh always a motivate mi and a tell mi fi do di right ting. A mi mess up, mi friend. Right now, yuh shoulda deh yah so right now. Mi shoulda deh yah run round fi yuh and mek yuh get visit and pop off yuh case. When mi coulda meet di woman weh yuh want mi fi meet, di woman weh yuh a tell mi bout over and over. A mi mess up, mi friend. Mi mess up fi yuh life. Mi mess up fi mi life. Mi mess up Brittany and Rachel life, mi friend. Bro. Yuh out, yuh start put yuhself inna trouble right now, mi friend. Fi mi, a my problem dat, mi friend. And yes. Bro, mi nuh want yuh seh dem sitten deh and feel dem way, yuh know. Yuh can't mash up nobody life, daddy. Everybody have circumstance. Yuh see mi? Everybody have dem history inna dem book weh God write fi we. Yuh alone can't mash up so much somebody life. Yuh mad. Yuh mad, bro. From morning, mi tell yuh bout dat deh bwoy deh, yuh know. Mi nuh too like him and mi nuh too rate him, yuh know, 'cause mi know seh him fake, yuh know. Wah mek yuh think seh mi know seh him fake? A bare fake clothes him wear, daddy. Fake people wear fake clothes. Yuh hear? And real people wear real clothes. And mi know seh dat bwoy deh fake, 'cause bare fake clothes him wear come pon him ends. Yuh hear? Wid him fake brain and him fake system. But hold on. Hold on. Father, sorry seh mi neva believe inna yuh when yuh tell mi seh yuh nuh trust him. But one more ting, mi G. Today fi him, tomorrow fi mi. Yuh right. Mi deh yah so a drink and a stress out miself. Mi shoulda round deh a try mek up back tings wid mi family and try fi mek dem be safe when mi deh yah so. Yuh right, mi friend. But bro, yuh a one a youth dem weh always a look out fi mi, yuh know. And a help mi when time mi deh pon mi downfall, yuh know. So mi a tell yuh dis, mi a show out my effort fi yuh right now. And yuh see, if yuh believe inna mi like how mi believe inna yuh, yuh stop siddung yah so and waste time. Yuh hear? And get up, gwaan to yuh family. Mi a tell yuh, 'cause yuh come talk bout dat bwoy deh today fi him and tomorrow fi wi. Him nuh have no day. Every day a fi wi. Every day a fi wi. 'Cause wi go tek di day dem from him and show him seh how him a live it and a so him fi live. Yuh hear? So mi want yuh stop siddung yah so and waste time. Yuh hear dat? And tek care a yuh family. Find dem right now. Mek dem know seh fi stop bawl. Yuh see mi? And mek dem know seh wi a go get tings dealt wid right away. Quick, quick time. Yuh see mi, bad bro? Mi a tell yuh. Thanks, my brother. Mi want yuh pray. Mi nuh want yuh worry yuhself. Mi a go find him. Mi a go find him. Memba dat. Dat a code, yuh hear? Memba teeth and shelling and fire come out a it, yuh know. Watch yuh pray. Forward. Yo, mi a go di boy down, so go straight up and gi dem a link. Alright, do dat. Mi want to start go and wait. Alright, now. Big up yuhself. Yuh hear dat? Respect, yeah. Whole heap a respect. Fully code. No jokes. Toga. A di last ting mi do pon dis earth, mi promise yuh. Mi promise yuh, Toga. Mi nuh care weh Top Link a seh. Mi nuh care weh Brittany a seh. Yuh care bout my life no more. Haffi find yuh, Toga. Haffi mek yuh pay. Haffi mek yuh pay, Toga. Just go and enjoy yuh last day. Babes, a nuh yuh fi sorry. A mi fi sorry. Rachel, yuh father deh here. Come. Daddy. Sorry. Sorry. I miss you. Sorry. Listen, babe. Come inside. Go inside, baby. Mi just miss yuh. Mi nuh know how woulda go one next day without mi see yuh. Sorry. Yes. Sorry. Sorry, mi sorry. Babe, just get up, please. Sorry, mi have to forgive mi, please. Babe, get up. Listen, yuh nuh need fi tell wi sorry because, listen, whole a wi a go through dis together, right? And a your fault. Even if a your fault, a fi whole a wi fault. Yuh get wah mi a seh, right? So basically, yuh nuh need fi tell wi sorry. And next thing, wi just gi some people trust inna wi life and dem don't repay wi. So yuh nuh need fi tell wi seh yuh sorry. A all a wi a go through dis. And mi and Rachel cyaan do it without yuh. Even if wi fi start back over, wi can start back over and build dis, 'cause dis haffi work. Dis haffi work. Miss nuh. Rachel, miss yuh. I miss yuh too. Mi a go start all over again, yuh hear? Yeah. Alright. Rachel. Just glad seh yuh come back inna mi life. I promise yuh, I won't mek nobody try fi hurt yuh again, yuh hear? Really sorry. Babe, mi just feel like, yuh know, yuh go a prison fi 120 year, yuh come out, like, things, like, yuh haffi start over, like, things is not the same. Mi feel right now, mi just feel like mi a one stranger round unu. Yuh don't haffi feel dat type a way, because you're not a stranger. Yuh been there fi wi through everything. So just relax and tek a deep breath and just know seh wi yuh family and wi a go through dis together, and wi always deh deh fi one another, no matter what. Mi can call yuh daddy? Mi tired fi call yuh stepfather and coloring book. So happy. Thank unu, yuh hear? Thanks, yuh hear? Father God, know mi mess up, but thank yuh fi gi mi a second chance. Promise yuh, Father God, mi promise mi family, nah go let dem down again. Amen. Rachel. Yeah? Mi think a time now fi wi go out a station, because mi did call one policeman di other day when di incident tek place, and him seh mi must come out a di station and ask him when mi come out there. So yuh feel comfortable fi go out deh now? Mommy, dem go lock mi up? No, baby, dem nah lock up yuh. Yuh nuh do nothing wrong. Nothing wrong yuh nuh do, mi child. Listen, only thing yuh need fi do now fi mek it right, mek yuh go out a di station and talk to di police bout everything. Alright? Yeah. So yuh sure seh yuh ready fi go out deh now? Yeah, Mommy. Sure? Yes, Mommy, mi just waan get over dis. Alright, mi baby. Bring her up to mi. Yeah, mi decide seh mi and Rachel a go out a di station today. Yuh waan go report it? Yes. Dat a di right thing fi do, baby. Remember seh, oh, shoot. Yuh never deh here, so mi did call one policeman and him seh Fi come out a di station and ask fi him. So basically, a dat wi a go deh go do. And wi a go report everything weh tek place. Mi ask Rachel if she comfortable fi go out deh now, and she agree. So mi think it's best to go out deh from now before everything get too late and dem ask why wi never come out deh from earlier. Hey, baby, come here. Sure? You ready? Yeah. You ready? Yeah, I'm ready. Was asking if I could have follow yuh. Mi know seh nuh like station or somewhere, but just accompany mi go at least halfway or. Mi do anything fi unu, man. And one more thing. Sister, yuh stress out and something. So after wi just sort out dis incident over station and lay a statement, I'm just a go bring yuh to di doctor, mek yuh tek a checkup. And also, Rachel, although mi know seh everything good pon your side, but mi still waan bring yuh to di doctor and mek him check yuh health same way, yuh hear? Yeah. Dat cool? Yeah. Come on, babes. Go on. Babes, right now inna di road yuh a go inna di north, yuh know. But yuh know, put something over yuh body. Mi waan bring a person go check up yuh health. Mi don't waan bring a sick person to di doctor. Hold on, wi can't go out now. Put on this. Hello. Hello. Rachel. Yeah, wah gwaan? Babes, yuh know seh mi nuh have luck it over station. So yeah, wah gwaan, mi go deh right after. A wait fi mi. Just go do wah yuh have to, yuh hear? Now. Stay from here. Rachel. Daughter, mi nah go tell no lie. Mi proud a yuh. Very, very proud a yuh. Yes, mommy, bless up, bless up, mommy, every time. Okay. Good, good. I'm really proud of her because she talk weh she fi talk. Talk weh fi talk. Weh policeman seh? Him seh mi deal wid it. Mi deal wid it. How yuh feel? Good. Like a girl here. And when it come on. Yuh go down a doctor place here. Alright. Yeah, good night, brother. No, Tianika. Okay, I see. Up deh, if yuh a fear General fi grow inna hospital, dem deh a walk and mi money get out a mi pocket. Oh, I know some kind of frost and all my dog, but I give one two bills still, that's it. Yeah, respect, man. Really appreciate it. Respect, yeah, General. Yeah, well, yeah. Bad dog. Long time deh. Evening, father. Evening. Evening, evening. Care to you, man. Yuh know seh big man ting. Man, soon talk to yuh. Yeah, yuh go on inside, mi soon come. Yeah. Go on inside, mi soon come. Door lock. Door lock. Your mother have the key. Yuh know seh big man ting. Yuh know seh dem a go pon di station ting sometimes, so a nuh my ting dat, so mi just follow dem go out pon di front, dem go do weh dem haffi do. Cause she, Brittany seh him done mek a link out deh to one a him, one link weh him have. See dat. True. True. Yes, babes. I key mi come get out. Alright. Push up di door, mi nuh mind mosquito come inna di house. Yeah, so yuh go do weh yuh haffi do. Yuh see mi? Yuh know seh mi mek two link. But forward di picture dem tek up, dog, inna di street. Nobody can get no info. Yuh haffi tell mi seh a few place. I know. Nobody can buck him up. So dat bwoy deh a hide good. Dat mean seh a must one whole link inna mi friend. Cause everyone a di dog dem, Whitehall, Red Ground, West End, Good Hope, Orange Hill. Nobody nuh see him, and mi forward him picture to every contact inna mi phone. And bro, I tell yuh di truth, man. See, anytime I find him, I go mek him taste di dirt with likkle sugar inna it, yuh know. Mi a tell yuh, yuh know. Tell mi what this. Tell mi seh mi a go pon a likkle party, go clean rain. Mi a mek two rum inna di street tonight and seh find him. Yeah, cause mi send out two text to two a fi mi bad link dem, see. True, yuh see mi nuh lie neither. Send out two text to two a fi mi bad bro dem, yuh see mi? So tell dem seh fi nuh sleep. First dem use all di drone and help search fi him too. Yuh see mi? Cause mi seh anytime find dat bwoy deh, haffi taste di dirt, likkle sugar inna it, mi a tell yuh. Now yuh want to know. Di youth know yuh. And him know mi history, him know. So right now, mi just feel like a keep him a keep on a low level. Till maybe all tonight, him do weh him haffi do, whether mek a run, cause first thing first, yet him don't have a money. Him nuh have no money, him nuh have no way fi cash. So one thing can tell mi, if mi street smart like how mi think mi street smart, mi feel seh him just go a one place a keep low till inna di night. Him go beg a money, beg a bills, beg a two bills, beg a three bills, and go catch a one place and sleep. Mi feel seh anyway bwoy deh, yuh know, if di bwoy go talk bout dis a situation dat none a fi him link dem, di bwoy go want mek it look like a we a di bad person. Mi a tell yuh, yuh know, human beings deh, yuh know. And to mi, him nuh have no contact down, cause di whole heap a contact dem mi have down yah, weh him used to go a school, di whole a dem gone a foreign. Di only thing mi a pray weh him can do right now, try sweet up a next innocent victim weh him can get a place fi build. Dat a di next thing weh mi a pray seh. Yuh see mi? So tell mi seh tonight, mi and yuh just go have a drink and clear wi mind and then go mek two pull or two sweet back inna di street. A matter of fact, lady dat a hear link up a di Times Square, wi a give back him a circle. Yeah, man, wi haffi give him back a circle, man. Lady deh, a she put wi pon wi guard, a real woman. So wi haffi give him back a link, mi friend. And blessings different, daddy, isn't it? Yeah, bro. She chosen by God different, yuh see it? So wi a go give back a lady dat link anytime. But yuh pray. Wi seh dat too. Tomorrow wi a go link her. Tomorrow. Tomorrow wi a go link her. Alright, wi a do dat. Can't mek dis a bwoy reach too far, yuh know, daddy. Yuh hear? One more thing to mi father. How fi yuh Empress, di same Empress weh yuh seh yuh waan introduce mi to. She good same way? Yeah, man, yesterday, mi and her deh pon di phone. Next one likkle, yuh know, dem phone love business deh. Yeah, yeah, God, Jesus. So she a come now one a dem day still, yuh see it? Anytime she come, yuh know seh wi can. Yuh know di reason why mi ask about dis, mi know seh yuh a one man weh brawling, broad daylight, mi know seh yuh waan dash inna him face. Yuh hear mi now, mi friend, when yuh talk to mi, yuh hear mi. Mi nuh waan dash inna him face brawling again. Correction. Mi waan give him like a Lifetime movie. Dat a how mi waan dash inna him face. Lifetime movie. Movie. Him go fi miss yuh and can't find. Weh yuh can enjoy yuh life, mi can enjoy mi life. And mi can be di best man when yuh ready fi marry yuh lady. Lifetime movie style. Lifetime movie, friend. Now spend some time with dem people here. Teeth inna shell and fire off. Dat a cool, yuh know. Alright, man, check out things, eh? Yeah, man. Boom. Babes. Babes. Yes? Yuh can tek off now, right? Because Yuh come down time now. This day is a hectic day. All a tribulation weh wi a go through, baby, wi deh yah together. And wi nah give up on one another. So by end a di day, wi still haffi proud a wiself. Mi help yuh. Care what tribulation wi go through, wi still haffi proud a wiself. I'm really proud a Rachel. Proud a her also. Yuh see mi? Proud a Rachel. I'm proud a yuh. I'm also proud a myself. Yuh know, Rachel. Just a tell yuh, man, seh I'm really, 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 really proud a yuh. All di whole a wi tired, di whole a wi stress out, di whole a wi exhausted. Bro, wi still haffi give it up to wiself. 'Cause by end a di day, wi drop. Wi inna race, wi drop. And di whole a wi get up. Maybe wi nuh come first or wi nuh come second or wi nuh come third, but by end a di day, people see wi inna di race and dem see seh wi relevant. And wi done di race. And see wi done di race and wi deh right yah so. A gears up fi di next round. So I'm proud a yuh, yuh hear? Yeah. I'm really, really proud a yuh. Yuh see mi? I'm really sorry seh wi never did deh fi yuh. Fi when yuh seh yuh waan talk and something, yuh see mi? So wi haffi learn off a each mistake. Yuh see mi? Babe. Yeah, babes. Yuh know what mek mi happy? Like, di most, di most? I'm really excited when di doctor seh Rachel is a virgin. Because mi glad seh dat bwoy weh name Tugga never dare fi do such thing. Yuh get weh mi a seh? Even though Rachel seh him mek attempt fi do it, but mi glad seh him never do it. Yo, bro, tell yuh something. See, next thing too, babes. Yuh see, from mi deh yah so, mi can see changes pon your face. And mi can see changes pon Fear face. And dat a one a di thing mi feel like wi nuh bother yuh too. 'Cause wi trust Rachel and wi believe her seh di youth never touch him. By end a di day, wi prove it to wiself wid our trust and wid weh she seh. And wi really prove it and know seh, yo, 'cause memba seh she drop on liquor already, yuh know. So dat's why mi really insist fi bring her go a doctor. I'm really proud and glad. Maybe yuh see mi nah smile, 'cause, like, dark space still in front a mi. And di only thing a hold up mi vision and now mi bright space a unu. So I'm really proud a unu. Yuh see mi? And wi a watch unu, babes. And next thing, nuh care weh wi a do, wi haffi just stop. Stop and focus and think bout Rachel more. If him seh him waan talk, a water wi a carry, stop carry water. If wi a cook or knead di dumpling, den wi stop. If wi a go a road, wi haffi go late. Wi need fi focus on our child life more. Yuh get weh mi a seh? 'Cause maybe if people hear dis, people a go talk it di wrong way. And who talk it di wrong way, at least dem can learn off a one mistake. Mi wouldn't seh mistake, but one situation wi go through. So mek dis be a lesson to wi wiself and to yuh too when yuh grow up and decide fi have yuh own future wid yuh family, yuh see mi? So Father God give us a second chance again. And dat mean a lot to mi. My main, main focus right now a just Top Link and unu. And Top Link do so boom, get him girl, yuh see mi, married and everything. So mi and yuh just waan fi just get back things pon track, yuh know, mek Rachel happy, mek him comfortable, mek him know seh him can go in bed and sleep, him nuh haffi have nightmare. Him can go inna di bathroom and yuh nuh haffi follow him, or mi nuh haffi stand up a di door 'cause she fraid. Dat one day, and I waan him get comfortable fi know seh, yo, a fi him ground dis. Not fi no evil, not fi no demon, not fi no serpent. Any demon come to wi child right now, Father God a send dem back inna di pit a hell. And one more thing, baby, before yuh go a yuh bed, just read a Psalms. When yuh get up, yuh just read a Psalms. And Father God can understand anything yuh seh. Thank yuh, Father God. Anything yuh seh, him understand. Yuh see mi? For real. Alright, dat a just weh mi a seh right now. Matter of fact, mi nuh tired and something, so kinda hungry too. Oh, I'm gonna look bout something fi mek her do it. I look bout something like, man, yuh know, just ask Rachel, yuh know, and anything she want mi eat, yuh see mi? Alright. And I realize mi just inna top link too. Matter of fact, dog seh him a go clean rates, so mi just a go, maybe 1 hour, so just go have a drink likkle more, mi just go circle di street and have a drink likkle more. Yuh see mi, cause mi G like dat. Yuh see mi, and come back in before it too late, yuh see mi? So anytime mi done now, so mi just go circle di street, yuh see mi? Alright. Alright, bro. Rachel. Yeah. Anything? Yeah. Oh, VE. Yuh do dat later now, Father. Nah, man. Protocol. Hey, mi, man. I get 1,000, I get 1,000. What's the name? Alright, big up. Alright. Pass me not, O gentle Savior. Auntie. Hey. Go on. Oh boy, Papa. Yeah, mi deh seh, I have to come give yuh back a link today, yuh know? Yeah, 'cause yuh run off di other day, yuh have mi inna suspense, like, yeah, what happened? Yuh just seh, I see yuh. Gone. Blessings, man. Hello, blessings, man. God alone. All the respect, yeah. Yes, man. So how yuh doing? You know, auntie, what's up? Respect weh yuh do fi mi today, yuh know. Honestly, because yuh see, if yuh never tell mi certain things about yuh life, like, yeah, yuh always talk to mi about yuh life certain ways, if yuh never, yes, believe, man, inna mi and trust mi certain way about yuh life, wouldn't even know seh dat di youth dem weh yuh show mi di picture, a so him stay. So yuh know mi nephew? Mean. Yo, tell him all, tell him all. As mi seh, mean. First things first, mi mother, much respect. Yuh see yuh, I'm a sinner. But yuh see mi get out a yuh meds, very, very high. Yuh meds. Short. We all sin and come short of the glory of God, yuh know. Yeah, man, yuh meds high. 'Cause mi friend, mi and him just go over Bourbon Beach. Yeah. And him just seh him a come check on him spiritual friends. And mi a seh, alright, no problem. mi forward. When mi forward, mi kinda stress out. And by talking and talking, di person weh yuh a talk bout a di person weh deh a mi yard wid mi likkle 15-year-old daughter. Mighty God. Yeah, auntie. Weh a my friend from school days and mi nuh see him over 3 year. And a even mi bredrin mi beg fi go pick him up. Oh, Jesus. And mi get fi realize over di station seh di reason why him down here, Yeah, because him haffi leave from where he is, just like how yuh seh. Him a pervert. Oh, Jesus. Him violate him girlfriend daughter. So when him come down here now and a tell us seh, him a tell mi seh him a go pon farm work and a yuh. Yes. So nothing like dat, a yuh mek mi know seh nothing like dat. A hide yuh a hide from him because yuh nuh waan see him. Mi nuh really waan see him 'cause mi nuh waan have dem deh linkage deh inna mi line. Listen, I can pray for him. I can intercede on his behalf. But him have to want di change. And to mi, him nuh really want change. So all along, pure lie him a tell mi. Oh, Jesus. So God. Now wi nuh find him yet, auntie. So him a run from yuh now? Yuh see di day when yuh run out? Yeah. A shock mi shock when yuh show mi di picture and seh dis a man a pervert. Rape him girlfriend daughter. So that's why him just shot out quick and fast. Di time mi reach round him try fi rape mi likkle 15-year-old daughter. Yuh see mi mash up mi family right now, build wi a build back over. So wi just seh wi a come link yuh fi tell yuh thanks. What's the whole I know? Yuh know what mi a seh? I am sorry for what you have done. So wi bring her go a doctor. Di doctor seh she good. Oh, she a virgin. So him nuh get fi touch her. Thank you, God. God, I thank you. Thank you, Lord. And thank Father God. Yuh see mi? So just dat mi just forward. Let mi explain this to you. I want you to listen to me, young man. Listen to me carefully. You can know mi fi 14 years and yuh miss 10 year out a di 14 weh yuh know mi for. But di 10 year in space a di 14 year yuh know mi, 10 year you haven't seen me. I can be a changed person. And you don't know. So yuh know yuh get some friends around yuh weh dem inna wrongs. And because dem inna wrongs, yuh get caught up inna fi dem crossfire. Know di people dem inna unu surrounding and stay away from bad company. Mi tell yuh. Same thing mi tell yuh. Yuh know, somebody tell mi seh, whatever yuh go through life, dat mek yuh who yuh are. Yes. So mi nah go seh a mistake, but mi just need fi seh, mi learn off a mi mistake. And one more thing fi myself, yuh see mi, yuh can spread di word. Yuh see, wi as a parent, wi just learn fi listen to wi daughter, wi son, find time fi dem. Yuh have to, man. And hope nobody nuh mek a wrong decision just like mi and mi girlfriend. 'Cause wi just mek a wrong, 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 wrong decision. But I guess, but I am glad that you catch it in time. Yeah, man. No, nuh mi catch it. And yuh nuh go catch it in time. You and Father God. Bless God. Yuh see mi? So just thank yuh, Father God, and thank you. But anyhow, wi just deh so wi a come show respect. And yuh know wi haffi run. I am so happy that nothing happened to your little daughter. Whole heap a love and respect again. Heart of love. Heart of love, man. Yeah. Be strong. Every time, man. And keep pray up. Nah stop, man. I keep pray up. Nah stop. Bless God. Bless you. You. Yeah, auntie, 'cause mi know seh yuh never really know what a gwaan. Come catch mi, man. Couldn't get to tell yuh what a gwaan at di same moment. Time will tell. Yuh know mi a come back and link yuh. Right. Keep it real. If yuh see him, I hope unu catch him. Yeah, man. And I be honest with you, as a auntie, yuh know when yuh tired? Yeah, mi tired. Auntie. Mi cyaan live inna fear because of my nephew. Auntie, when yuh mek him taste di ground, dirt with likkle sugar inna it. To be honest, mi would want to kill him. No, wi nah kill him, wi just mek him taste di dirt. Yeah, man, mi want to teach him a lesson. Because him nuh right. Because him place too much, yuh know, auntie. Him nuh right. And right now, him a get out of hand. Don't bite di hand that feed yuh, yuh know. Never. And never spit at home's door. Never. Bless God. God keep yuh. God cover yuh. God guide yuh. Amen. Be strong. Power here. Yes, man. Bless God. Holy Jesus, you are great. I thank you, Lord, for your grace and your mercy. Thank you, Jesus. When, but, yo, John, when buy taxi and go around. No, General, find one different. Yo, yo, a long time I nuh see yuh. So what happened? Oh, yeah, yeah, man, yuh seh things set and all, man. So weh yuh did have it? Wah mi tell yuh a gwaan, you know. Up pon my side, mi waan go, but mi lost mi fare night out. Yo, Bro G. Yo, Bro G, a hustle, all a wi a hustle, yuh know. All a wi have di same 24 hour, yuh know, man. A hustle, all a wi deh a hustle. A young pickney, and wi out yah. Yeah, man. Up and work tomorrow. Ting nuh tough, but mi nah no fare fi coke. That's the problem. Mi don, yuh coulda talk till yuh teeth dem drop out, yuh cyaan get it. Mi don, yuh coulda talk till yuh tongue sprain, yuh cannot get it. Mi nah lie, a long time mi know yuh. Den when mi fi time know yuh long time? Yuh nuh know mi? A hustle, bredda, a hustle mi out yah. Yuh used to sell tangerine out yah. Mi nuh sell, a orange mi sell, yuh have it wrong, a orange mi sell, mi nuh do tangerine. Yo, check mi back. Next time mi see yuh, mi press di button. Look yah, rain fall and out up di fire. Check mi when di fire blaze. See? Thank you, man, triple. Even deng, nah yang. Yuh get weh yuh duck get. Just consider yuhself bad lucky today. Dat wouldn't no man ask mi. Mi have money, yuh know. Think seh mi did want yuh money, mi have money. Yeah. Mi a test, mi a test yuh. Yuh nuh see mi see it. A see mi see it, yuh know. Catch mi, catch yuh, yuh know, bredda, mi, yuh know. Yo, yuh feel like unu skill on people. Brr. One Coloring Book, and mi represent fi Coloring Book TV, for the people and only for the people. Big up di whole a di actor dem, di whole a di actress dem weh tek part inna di movie. Yuh see a movie yah name Wrong Decision. Yo, quick and fast, sometime wi inna life mek a wrong decision because wi nah think. But mi just a tell di people dem seh, yo, unu need fi just spend more time, yuh see mi, wid unu youth, yuh get weh mi a seh, unu daughter, and sometime when unu see dem face look a way and dem seh dem waan talk, yo, sometime wi can just mek certain things go and focus pon dem, cause yuh see when yuh mek a wrong decision, it cyaan fix back. Yuh get weh mi a seh? So hear wah a gwaan. Whole heap a respect to di people dem weh a go watch a movie, a Wrong Decision. Yuh get weh mi a seh? Mi want unu watch it all di way to di end. As mi seh, Wrong Decision, wi nah talk bout it. Big up di whole a di actor dem and di whole a di actress dem. Here you have it, live, Coloring Book TV, for the people and only for the people. Big up di whole a di fans dem, yard and abroad, Clarendon, Saint Mary. Yo, boom, nah talk bout it. Big up di fans dem.